Kalau punya ayam giling, cobain deh bikin chicken tsukune ini. Juicy, wangi, gurih, cocok buat bekal. Ini tuh banyak dijual di kedai yakitori menggunakan tusukan dibakar di atas arang. Tapi kali ini aku bikin versi satsetnya cukup pakai satu wajan. Di sini aku pakai ayam giling bagian paha supaya lebih juicy. Tapi kalau kalian mau pakai bagian dada juga silahkan. Tinggal kita campur aja pakai bawang putih parut, jahe parut, dan juga bahan-bahan lainnya kalian bisa sesuaikan. Kalau kalian mau jadikan chicken tsukune ini frozen food, bawang bombaynya tuh boleh ditumis dulu ya. Tapi karena aku mau langsung masak semuanya, jadi bawang bombaynya mentah aja kayak gini. Aduk rata hingga adonannya ini menyatu dan siap dimasak. Ini aku pakai bantuan scoop ice cream supaya ukurannya merata. Kalau kalian mau nyetok di dalam kulkas atau freezer, aku saranin dalam keadaan adonan chicken tsukunenya ini dia masih mentah, supaya nanti juicy-nya tuh lebih maksimal. Kalau kedua belah sisi udah kecoklatan, untuk matanginnya tinggal ditambah liquid. Aku pakai saus teriyaki yang ditambah dengan air dan tutup wajannya hingga ayamnya matang dan juga sausnya mengental seperti ini.